Wow. Marlitum ne hem arloso si. So hey guys, welcome back to my YouTube channel Karbi Family Vlogs. Don marlitum non video van pita arji dingkluilo. Sari din pasin bak dola lasi pini abangke vlogs bonaipo pule mane, Manja pen korpi vang lasi, tumi si vang lasi non abangke kethon dunji pu lo don marlitum lasi. Pini a-video abangke lapu nanglang mo mo de man bar de thon po lapen market ahi kami jui pu lo lasi. Ta a-video abangke kecheng nangji nanglang thon. Arni sopik an mati di lasi vlogs name van un-edet don marlitum nanglang dam un-e mati di arni sopik an man lasi. Un-edet lo pini abangke arni so-e lasi non abangke apor ta 4. Guys, non abangke kebarpo pulo yo, mane korpi aphan thon dunji pu hedi, atumi dak, atum hem vang mane phone kenam mat, dak atum hem vang jui lasi pini abangke kethon dunji pu lo bus stand an. यही नहीं, अभी और सुनिए। Non nangpaklangpo dei, ne darling akimi labangke, aban labangke. Bare le. मेरी बनोगी क्या? मैं Don marlitum ne hem arloso si. Han tu thon dunpo. Choi ke chikha. Yo, non abangke kedam le pulo. Ekta bike alongsi bang kethom ya. Korset pen non. Mara bo chikha ni. Ni kita chikha ni. Kethon dunpo lahan, kethon dunpo non ya. 20 minutes later. Bye bye. Oh. Nanglang ni. So guys, non abangke korpi aphan gari thap aja lo, non abangke helmet chenam nang. Helmet. Non abangke la helmet chenam nang, lasi non abangke market an nang. 5 minutes later. Guys, non abangke helmet nam nang han nam non lagi, enggak gitu gitu. Terus. Oh. Hello. Guys, non abangke helmet namji pulo, ni wai bom, ni bom sila. Ko mali chenam ta kevang lu ja. Helmet nam bomji pu, ni wai bom ni don marlitum ladak, market along non helmet ning wai bom lo lasi kadu kan sini nam lang kono lasi non vlog update ong ni. Jadi lasi nang bom dei. Guys, non abangke helmet nam pon. Helmet pen clip. Helmet pen clip ke nam pon. Do e he boyar nang kurita. Pen kedampo pulo, market ta kuri tang aja lo. Market te kuri ason do e mati di la. Clip pen helmet. Clip pen helmet la. Kopi kan ason ason non abangke kedampo pulo. A few moments later. So guys, non abangke market bojar hui pen nangle aja pen non abangke bo aphan sanggi pi ke bo ni mo. Hala, sanggi. Oh, lagi onte ke. Oh, lagi abo. Oh, tu mai char pi vlog. Non abangke arni kangsam 5 ma 5:20, 5:30 laso along dopo lapu abangke Augustine Kramsa lo, lapu abangke clear, clear lo labang, lapu abangke ne hem amuk tu lo le. अच्छा। Arni, nang ade bilang. Ne bi bi le he, ne hem arloso le. Lo aphan sanggi pi abang le. Ai ya bole. Ai, kejui lok le ya, soma lo ma. Yo, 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 go. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Lama la. Ha? What is your name? Nangmen ke, nangmen ke, nangmen chethan ko dak. Mars of Elon sa number line, Elon chenam et pen, anke kita chenam et mati di amat si adi, fashion sa number line right, tapi kalau kan saya masih nang dia. Ajau, ajau. Binong, nepo amunti binong. देखो दोस्तों। Ton, ton, ton. Wow. Oh. Kave aphan sitame bangso video kecheng pen kechun nangkelang nang dor dor kadokave aphan sitame choro parlo lapen netum a subscriber do-an atum aphan sitame choro par khuli dam ta ason do ya clip ekta lapen helmet ekta lang na don atum lasi. Nelitum aphan tame nanglitum nang support lasi 411 ne 12 ne an subscriber detlo lasi don atum la-an sose 1K nangpalidunji aphan kadokave aphan sitame choningrilo lapen 1K nangpalidun serak rakji aphansi kadokave aphan tame choningrilo Karbi family do-an ke support seroi nang don atum lasi. Pini a video ke la-an avelo, mo next a video along le chetongthu bom nang don atum kadokave sitame dome thakme dei.